tal un baño de bosque para celebrar a mamá? Nos reunimos este domingo en el Jardín Botánico San Jorge de Ibagué para vivir una experiencia en la que nos sumergiremos a través de nuestros sentidos en la energía de la Gran Madre Tierra. Recorriendo los senderos del Jardín Botánico, descubriremos cómo nuestro cuerpo, nuestro primer territorio, está conectado también con la energía de la Gran Madre, de la Tierra. Tendremos la experiencia de un mandala de intenciones para que este nuevo inicio sea de conexión con nuestra esencia. No te pierdas esta oportunidad. Reserva tu espacio para este domingo 18 de mayo.